nath hi fynd, I'm a medicine student, that's really serious, let him in. So nes i fi mewn, ista lawr, Dwi'n enjoy fy misnas, aros yna mynd eich a few more minutes yn ei edrych dyma fi wedi cael sit down fi. Agor drws, 2 medical staff just yn disgwyl amdana fi. Na! Come with us, mate. A dwi'n whoa. Helo a chroeso i'r fodcast Maes Fi, lle dwi Elan Evans yn gofyn i rai o bobl mwy o blaengar y sy'n gerddoriaeth yng Nghymru i greu i gŵyl delfrydol nhw. A heddiw, mae dyfyr fraint o gael cwmni 2 person eitha talentog ac eitha hyfryd, sy'n ni'n gweud. Martha Elen, y cerddor, helo, sydd ei ti. Dwi'n iawn, diolch sydd ti. Not too bad, diolch yn fawr. A Osian Land, y cerddor a'r cynhyrchydd, sydd ei ti. Not bad, diolch. Mae mor neis cael cwmni chi yma. Sy'n ni'n teimlo? Rhaid ar ddechrau, yn ni'n nervous, yn ni'n excited. Dim bach, Nice. Ie. Berig o blaen camera, dwi'n gwybod beth i'n gwneud, Dwi'n gwybod, the ever-looking cameras a'r mic fyd. Ti wedi cael cyfnod eitha prysur yn ddiweddar, Osian? Ti wedi bod yn gwneud amryw o bethau gwahanol? Gwirthon ni beth i bwlanu? Dwi'n bod yn chwarae lot o gigs o falle. Dwi'n bod yn brysur efo Serge Todds. Dwi'n bod yn chwarae dipyn efo Betan Lees. Dwi'n bod yn DJ o. Dwi'n bod yn, just fyny lawr, chwarae bach o Mali Hafyd. Cool. Dipyn o gigs, dipyn o dreulio. Nice. A just lot o diffyg cwrs, gond. Clas, ai, lyfio. Ai. Cari tro diwetha nes i weld ti, oedd ar lwyfan gyda Sage Todds. Ie. Just, mae'r setting byw yna ar gyfer i gerddoriaeth Sage, just yn amazing, nag yma. A'r ceforion fyd, mae'r band yna i gyd yn ridiculous, gwantog, ia, bob un nhw. Mae'n fatha, pan ti ar y llwyfan yna, ti'n fatha, dwi fod yma, dwi fod yn chwarae un. No, you're worth, man. A Ie. Betan Lees, wrth gwrs, yn enw Ie. newydd, nawr yn byd cerddoriaeth yng Nghymru, Ie. a mae hi'n Ie. dalent. Anhygoel, mae mor lantog, ridiculously lantog. Martha, be am ti? Be ti wedi wylanu? Ti wedi cael launchpad funding yn ddiweddar gan Horizons. Do, di bach cael yn bach o handi. cash yn di very handy. Angen meddwl beth dwi'n wneud efo hwnna fan, dwi'n meddwl. Ie. Cynllun nesaf, ond just bod yn chillio. Mae Ionor yn bod yn lovely, chilled out, wedi cysgu loads, Good. cerdded loads, Gweithio. gweithio'n bach, ie. Edrych mlaen am y flwyddyn sydd yn blin yn ni, Yndw, 2026. dwi'n teimlo'n fresh a barod i fynd o'n de. Ti? Ynddo. Ble ma'ch gwyliau delfrydol chi? Martha, ti eisiau dechrau? Ie, so dwi wedi mynd am rwla, dwi wedi bod reit hynanol, to be honest. Dwi wedi dod i Fair siwtio fi. So, mae'n agos i adra, ond heb fod rhy agos i adra bo fi fatha yn tem sydd yn adra am fel noson a fel. Ble mae adra i ti? Fe'n heli, Nice. Gogledd Cymru. So dwi Dewis yn Essentially. Ie, achos mae gen ti, obviously, gwair, ti'n meddwl fatha gŵyl, gwair, ond mae gen ti'r dŵr hefyd. A dwi hefyd erioed wedi bod yn Essentially. I know. Na, dwi'n gwybod, mae'n awful, dwi'n gwybod pam, just never got onto it. So, A fa ma nawr. ie, So fa'r bucket list, ie. Ond sa'r gŵyl yma'n fatha excuse fi fynd tro gyntaf, so. Dyna oedd mindset fi, ie. O, lyflu. A mae'r cwch hefyd, Colin sy'n neud y cwch. Ie, dyna ni'n meddwl sa'r parti'n cychwyn ar y gwch, bysa, Ie. pan ti'n mynd yna. Ie. Delish, lyflu. Beth am ti, Osh? Lle mae dy oil di? Bach o rogue choice, dwi'n Nevin, sy'n ei do. Nice. Achos mae'na geia, ia. Oes. A wedyn Mae'r fydd ganeuon gerdded am y i'r caeau 'na. traeth. Ie. Neis. So fatha, gyda'r cael experience. Ie. A wedyn gyda fatha, a wedyn gyda DJ set ar y traeth y stwff. A fatha, do you know what I mean? Hwnna'n swnio angen. Class. A hwnna fatha, ti'n gorau mynd i Nevin, ia. Ie. Ti'n mynd passion Nevin, ia. Ti'n gorau fatha, ti'n gorau mynd i Nevin, ia. So fatha, Ie. pob yna, we So go in pawb Nevin. yna, Aye. lock-in, am un. Fi'n licio Exactly. hwnna, y cae ar môr. Mae'n thema sy'n dod lan yn aml, achos mae'r dip yna pan ti'n stryglo wedyn, y bore wedyn yn gallu newid y fywyd. Bach o ocean breeze. Ie, Aye, ie, chwythu'r definitely. cobwebs i gyd off. Great, okay, so lleoliadau eitha tebyg, agos at y môr, bach o wair, so definitely not a city festival. Na, Na. none of that. Okay, fair enough. 3 headliner fi wedi gofyn i chi ddewis, o unrhyw genre, ieithoedd gwahanol hefyd, mae lan i chi. Osian, ti eisiau mynd gynta? Dwi'n mynd fatha 80s, fatha... Nice. 80s, fatha late 70s hefyd, ond dwi'n mynd deep in the 70s, 80s, ie. Wyt ti'n deep dive o bach o 80s music ar hyn o bryd? O ti'n sôn am hwn gyda bach fyd? Ai, Wyt big ti? time, yndw. Fatha, Nice. dwi wedi bod yn obsessed fatha neud music fel efo, fatha gated drums, fatha sŵn a gyd a falle, fatha, I just love it. End of Emlyn, ia. End of Emlyn, dwi'n mynd Omega, ia, band Delwyn Sean. Oh, wow! Amazing. O, fi'n licio'r thema. Pwy yw trydydd headliner ti ta? Bando.
O, ti yn, you're locking in gyda'r era yna ta. Dwi'n mynd i fod yn gwachio hwnna, jyst bod, yes, dwi'n mor hapus. Ond ydyn nhw fatha o'r 80s, fel dyn nhw'n ifanc? Y band ma ta, fatha comeback dy. Ie, eich fe rhaid i hwn fod yn fatha bach o fatha Marvel, fatha agor portal, a gael fatha... Fo honno'n ffain. Straight from the Loyalty 80s. yw e. Ie. Ni gallu neud hwnna ddigwydd, absolutely. Ie, oce, so hwnna di. O, waw. Dwi'n gwybod sut i'n byd dopio hynna dde. Pressure. Fi'n mynd i bob ffydd. Ocê. Beth yw dy ddewisiad di? So dwi wedi mynd yr un cyntaf bach fwy modern. Ond dwi wedi mynd am fatha... Dwi'n indecisive dwi'n meddwl, so dwi wedi cheatio am bach. Ond ti'n gwybod sut oedd fel McFly a Busted, dyn ni McBusted? Ie. Dwi eisiau gwneud hynna yn Gymraeg, so dwi eisiau fforsio fel 2 fan di just joinio a creu y subgrŵp. Wel, nes i feddwl tew cledra. Dwi'n meddwl sôn am clas, cos dwi'n lyfio cynnion y ddau nhw. A fatha, maen probably'n gwybod cynnion yn gilydd anyway, so mae'n cymryd lot o waith. Oh my god, Heli. Ie. Tew cledra. That actually works. Dwi'n meddwl sôn am gret. Neu fel HMS Odds neu rhywbeth fel la. Sŵn gwahanol. I don't know. Ie. Wedyn ailyn fi, really hynanol eto, just achos nes i fethu nhw'n steddfod o anweledig. Of course. Ie, dwi'n meddwl am low points bywyd fi bod wedi methu fo'n steddfod, ond i just Byw ti? ond dwi'n cael nap. Oh, Na, dwi'n gwybod, oedd yn awful. Oce, so mae'r trydydd bach yn fel dychmygol hefyd, o Sky. O'n i'n doomscrollio neithiwr ar TikTok, actually, a nes i cael syniad, dwi'n gwybod just for you page video, ond mae'n fi just llawn fel roach AI ebyn nhw'n. Ydy, depressing, Ie, fi'n kind of lyfio rei stuff o, he. Y rei fel pobl yn mynd i gwely na. Chi wedi gweld hynna? Get into a balloon bed. God, that's so disgusting. Dwi'n meddwl gwasio nhw, I love it. Ond anyway, unwaith siwod neithiwr oedd pan ma'n actorion rwan, maen nhw'n editio nhw efo nhw'n ifanc yn cael fatha hug bach. So nes i feddwl, iawn, so ti'n gallu gael fatha hologram o artistiaid yn hen wan yn ifanc. Ac yn eitha deuawd. So nes i fel third headline fi, sa Dafydd Iwan, deuawd Dafydd Iwan. Efo, dwi'n gwybod, so ni ddeffo'n creu iawn. Fo'n ifanc. Creo the thought. Fo fatha, so fo rwan ar un ochr gwall gwyn fel da ni'n abod o fatha, a wedyn fo fatha gwall di fel dech allan, so os maen nhw'n canu fe gilydd. Sian fel, really? Fi efo fel. Dwi'n vision efo ia, dwi'n mynd yn etio, ai. Ti'n watch an AI videos. Ie, ti'n gwasio nhw. Watch AI videos, mae'n awful. Oh, ie. Nice, okay, so parties, nostalgia, yn dod trwyddo yn eich dau oil chi, fi'n meddwl. Os da chi fel dros blynyddo fel gwyliau neu gigs chi wedi bod i fel headliners sy'n aros yn y cof i chi o gwbl? Nes i watcho C-Mat yn Green Man, Lenny, o hwnna'n amazing. Ac o pawb yn fel... Ie, o pawb yn fel sidestep efo'i gilydd, a just o'n clas. Mae'n amazing. Ie, mae hi'n cool, mae'n gwybod sy'n rhoi sioi mlaen a Yndi, gwyl. a ddod ar llwyfan a just that belly flopio straight away, o'n i fel, dwi'n enjoyo hwn. Clas. Unrhyw beth yn cael... Dwi'n cofio mynd i Gotswood, ia, ac oedd hwnna just amazing. Dwi'n gofyn os y gyntaf gwach o Scream yn DJ o, a just bod fatha, oedd o reit o lan i fyd, ia. Ai. So ni'n deud yn y steddfod, ond mynd efo'r headliner, fatha, dwi'n gallu cofio hwnna, ia. I'm too far gone. Dwi eisiau deud bod fi wedi gweld Gwilym neu rhywun yn chwarae rhywbryd, ia, ond beth dwi'n deitha chdi, ia. Na, fi'n y tent, fi'n cysgu. Ie, na, fair enough. Mae gimmicks yn gallu bod yn big thing mewn headliner sets, na gwa. Fel, os bys ti'n neud headline fel big DJ set, fel bys ti'n gofyn am? Mae'n rhan o'n fi difyn ti mewn sy'n iernio i gael fy reid ar weiars a fflio. Ti'n gwybod pan ma'n neud yn stadiums, a ma'n fatha, dwi eisiau ddech pwysio play ar can, a wedyn mae drop yn dechrau, a dwi jyst yn fatha, Clas. fflio hynny, fatha, biblical imagery, a fatha, just, ai. Eich dwi'n gwybod beth mae'n fynd yna fi. Na, fi'n meddwl. Fi'n efoli fi, da. Na, ta fe, parch. Ti wedi gweld y fideos o Pink pan mae hi yn just fel un, ac ti'n fel, whoa, girly! Na, mae'n big inspo fi, ia. Fi basically moyn bod yn Pink, guys. Swn i'n terrified o, dim ond i dim sens, ia. Mae'r duality yna fo yn fatha...
y thrill, chasing the thrill. I mean, os ti'n DJ o Maes Fi, blwyddyn yma, Yeah, it's, make it happen. Ystafell Owen fi a Martha Elen. Ie, yn y DJ tent fy'n fyny off i llawr dda hynna faint. A ti'n... Ys ti'n DJ o'n Steddfod? Ti'n bod yn DJ o'n Steddfod yn ddiweddar? Nes i ddim wneud, nes i mynd i Steddfod blwyddyn... No way. No way. So ti'n gael yn adeg chwaith? Na, nes i... Mae'n nefyd am well. Oedd o'n eitha neis gael un blwyddyn, cos ers dwi eitha probably eitha 14, mae'n siŵr. Mas eitha... Mae'n clas, so mae hefyd yn dda... Mae'n intense, Ti'n ydy. chwarae yma, a dwi eitha, oh my god. Mae'n lot of musicians. Ond dwi eitha, mae hwnna di rei fatha tan i fi ddim metr yn nesa, ti'n gwybod beth i ddweud? Ti wedi gael follow i'r chdi, do? Ie, follow, ie. Ond dwi'n... Mae'r Steddfod 850 mlwydd oed eleni. Ydy o? Ie. So I can't miss the big Ac oedd y one. cyntaf. Big me day, guys. Ac yw hwnna'n insane? Ai. Hwnna mental. 50 mlynedd. A ni'n fel, chi'n siŵr? Ie. Na, maen nhw'n siŵr. And she still looks so young. She looks great. She looks great. Gotwood Festival. Gwe bach i mwy i fi am Gotwood. Fi wedi bod. Ti wedi bod i Gotwood? Na, erioed. Na. Oedd hi'n rawdi o'n, ia. O'n i gwaith efo mates fi. A wedyn oedd dwi'n mynd i Gotwood yna, ti eisiau dod? A ni dda, ia iawn. So eisiau gael ticad noson, mynd yna. A wedyn ni'n efo mates fi, a nath nhw bai mistakelir i band wsos ydw fo. So dda fatha, o ti'n gorau aros o'n. So eisiau mynd i toilet. Awesome. Eisiau dod allan, ac fatha, an act of God, ond just boi dda really dodgy o flaen fi. Ac oedd fatha agor cort o'n i dda, you wanna buy some bands, mate? Ac oedd oedd i fatha dwy'n loads o band, a nes i gael un am fatha 50 quid, pan oedd o fod a 350 am yn wsos. So, the vibes were set wedyn, ia. And we went a little crazy. Hwyl. Ond dwi'n cofio, oedden ni'n disgwyl am toilet, ia, ac oedd y queue yn massive, ia, ac o'n i'n byrstian sy'n mynd. Ie. Ac eitha, dwi'n bach o slifar, ia, ti'n gwybod dweud, ia, so ni'n eitha, nes i fynd i ffrynt. Dwi'n gwybod beth oedd drosto fi, ia. O'n i'n hamyd ac o'n i'n stan sy'n meddwl amdano eitha, beth fyddi ddeud o'n? Ie. Just eitha dau ogan mewn y ffrynt, da. Listen, I really need to go to the toilet, but not because I want to go to the toilet. I just want to sit down because I've got sickle cell anemia and I'm going to pass out. Ond nath hi fynd, I'm a medicine student, that's really serious, let him in. So nes i fi mewn, ia, ista lawr, ia, dwi'n enjoy fy misnas, aros yna mynd eich a few more minutes yn ei edrych, dyma fi wedi cael sit down fi. Agor drws, 2 medical staff just yn disgwyl amdana fi. Na! Come with us, mate. A dwi'n dda, wow, dda, ista fi lawr yn y tent, dda, ac dda dwi'n trio bod dda, na, dwi'n iawn, no, sit down. Have you taken your medication? Ac yn i dda, Yes. Oh my god. obviously. Ac nath ofyn dda, yeah, what's wrong with you? Ac yn i dda, well, if you're going to walk on ice, you might as well dance, yeah, dda, I'm in it now, yeah. I've got sickle cell anemia, yeah. A nath o just mynd, okay, fel a. Wedyn dda ffeindio allan bod di pobl gwyn methu gael o, dim yn meddwl na di. Really? Dim yn meddwl... Fi actually ddim yn gwybod beth No idea beth yw. Dim yn meddwl bod pobl gwyn yn gallu gael sickle cell anemia, ac fel ydych chi'n gweld, it doesn't get any whiter than this, yeah? So, oedden nhw'n siŵr yn meddwl Oh my god. bongo, yeah? A ta beth sy'n gweud lot amdano'r stori yna? Mae yna bobl da yn y oil yna. Yn Oedd union. hi di mynd. Yn union. Let's Ond get oedd some hi- first aiders to him. Oedd hi'n medical student. Dyle hi wedi gwybod bod chdi'n methu cael o, so hi'n medical student. Really? Yn union. So, So allan am mwyn i gyn cylwydd ar y nos. Wel, ie. Nawr te, mewn gwyliau, mae ni gyd i watcho'r Legend Slots ar Glastonbury ar y teli. Neu os ydych chi'n cael digon o cys i fod na. Ti'n mynd i gael Legend Slot? Yn i ti? Ww. Dwi'n meddwl swn i'n cael Joni Mitchell. Joni Mitchell. Ie. Dwi'n meddwl un fideo ar YouTube, mae di'n neud yn ddiweddar flwyddyn dwytha, dwi'n meddwl. A mae fel y boi sy'n chwarae piano i Liz McAlpine yn chwarae piano fo hi. Mae'n amazing. A dwi'n just os dwi'n dda hangover y dysil, neu stroi hwnna ar. Ie. Dwi'n gael bach o crai. Mae'n amazing. Oh my god. Dwi'n lyfio Fi gymaint. wedi bod yn crio'n set Dafydd Iwan. Joni Mitchell. Ie. Wch, a lot of cry. To be fair, fi yn crio loads mewn festivals, to be fair. So I'm a good crier. I love a cry. Wyt ti'n mynd i gael rhyw fath o Legend Slot neu Contemporary Slot yn D&D? Yeah, so that reversed then, I guess, Yeah. yeah.
A dwi'n gwybod os beth ond dwi really lyfio papur wal yn fyw. Lyfio papur wal. Dwi'n gwybod. Amser mynd adra, ia. Mae'n probably eitha top 5 albums fi full stop, ia. Dim just eitha stwff Cymraeg, ia. So, ia. Mae wych o album hwnna. Bwyd y diod. Can make or break a festival. Ie. Dwi'n rhaid i meddwl am y bwyd llawer. A peth cyntaf fi literally meddwl am. A fi lot amdano fi, I think. I love food. Fi'n veggie, so lot of vegetables. Ond hefyd fel, os di rwy'n siog rost, I'll turn a blind eye. Dwi'n meindio. Fi love that. Completely veggie, ond os chi eisiau hog roast, go for it. Dwi'n probably ddim yn eisiau, dwi'n meindio dde. Na, I'm cael beth o'n fel. Rattling, all of it. Yeah, go for it. Hilarious. Be am diodydd mewn gwyl? Beth yw fel go-to drinks ti? Ond nes i just dod o fatha stack o cans o fi, cans cynnes yn Green Man. Cynnes. O, Aperol Spritz, cocktails, definitely. Nice. Bocedi o fe. Yeah, Barod i love fatha. Aperol Spritz. A fatha proportion iawn fyd, dim rei gwan, fel digon Aperol, digon Prosecco. Yeah. A dwi'n banio y reusable cups na sy'n bob gwyl. Neu, dim banio nhw, ond dewch ar eich hunan. Oh, okay. Cos mae'r reusable factor just ddim dwi'n bodoli na dig, so pob sy'n cael ei newydd bob gwyl. Yeah, A ti'n dyfynu cael fatha 50 yn gwpwr chdi. Oh, God. So Aperol Spritz. Aperol Spritz, lot o wîn, Gwin. boxes o wîn ar werth, dwi'n meddwl. Ti'n gwybod be? Ti'n cyntaf i wein yn boxes o win, a fi'n falch bod rhywun finally wedi roed o Ie. fan. Ond dwi'n tad, ond un fi ddo, da ni methu sticio'r 80s dim ddo, cos dwi'n bita da prawn cocktail a trifle, e. Meat and two veg. A bit of gravy. So, jerk chicken stand. Jerk chicken, ia, mewn gwyl am ryw reswm fyd, specifically. Yeah. Oh my god. Dwi'n fiend am jerk chicken, ia. Ti? Ai, paid gael dy ddillad do, cos dwi'n byth yn dod off, ia. Oh, okay. Ai, so dwi'n mynd i werthu ponchos. Jerk chicken ponchos? Ai, a gloves bach. Ond ytha, dyn nhw'n separate, maen nhw gyd yn un. So ytha ti'n mynd mewn iddo fo, ytha Teletubby. Pan maen nhw'n mynd delifro bilch. mewn, yn union. Class. A wedyn gyda bach o jerk chicken. A wedyn bar sy'n mond i gwerthu Moscow Mules. Fi'n caru Moscow Mules. Hwna'n un gyda llaeth, ynddo? Na, O, na. White Russian, dwi'n rhaid. White Russian. Yeah. Hold on, beth yw Moscow Mule ta? Ginger beer, Ooh. vodka, lime a mint. Wow. That's really exotic. refreshing. Mae'n mor refreshing. Mae'n amazing. Mae'n Fi amazing. wedi cael Dwi Moscow Mule. erioed o'r i cael blaen. un. Na, never heard of it. Oh, get on it. Honest to God, get on it. Nice. Okay, so jerk chicken, Moscow Mules. Yn rhywbeth arall ti eisiau rhoi ar dy venue? Dwi eisiau fatha rhywbeth tebyg i fatha, fatha crempoga a stwff. Ond ti'n meddwl that over done, nwan. Ie. Ddim eisiau crempog. Na. Ddim eisiau crempog blwyddyn dwytha, na blwyddyn Ie. cynt, na blwyddyn cynt na chwaith. Ond fatha, ia, rhywbeth fatha, ti'n be, stand pick a mix? Sweet. O, stand pick a mix, ia. Yeah. Ac mae'n stand pick a mix alcohol fyd. A ti'n cael dewis fatha shots chdi a stwff a mixar chdi a ti'n reido i'r boi a ti'n dda, dwi eisiau hwn a hwn a hwn. Yeah. A wedyn mewn i dy drink i chdi. Yeah. Mae'n swnio A glas. ti'n cael bach sweet a... Oh. Fatha cocktail ti di ddewis. You can go Lovely. crazy. Yeah. Ai. Nice. Honna di. Honna di. Pick a mix, alcohol a sweet. Awesome. Honna di. Gwych. Like hwnna. Ydych chi'n rhoi unrhyw beth ychwanegol yn eich gwyl chi? Unrhyw fel secret stages, locations bach, falle dim ond VIPs sy'n gwybod am, os unrhyw beth yn band yn eich gwyl chi? Dwi'n eisiau VIP spaces, dde. Na? Na. Nes i fynd i BTS Hyde Park, Oh, yeah. Lenny, ac oedd o'n fatha Santander, neu fatha rhyw banc bi a rhyw bar, am ond os ti'n y banc na chdi'n cael mynd i rhywbeth, neu fatha, o'n cicio na, de. Dwi'n siŵr pawb cael mynd i bo man. Cool. Ond nes i feddwl peth bach gwahanol am fy ngwyl, fysa bod o, ti'n gwybod fatha mae pentrefi weithiau wedi partneru efo pentref arall. Oh, yeah. Dwi eisiau neud efo gwyl fi, so bod gen i fatha Sister Festival Cute. yn Werddon. Oh. Cos mae'n essentially kind of fel, mae'n agos at Werddon yndi, so geith nhw ddod draw, a wedyn flwyddyn wedyn, mae yna wyl yn fel golwyn i'r rola. Nice. Cos dwi jyst eisiau fatha ffrindiau Gwyddelig, really, Fel- fel sy'n siarad Gwyddelig. Mae fel The Voices yn O, ie, Aberteifi tebyg i hynna, a ie. Dingle. Ma' Na fo, nhw'n union fel 'na. Sister gwyliau. Fela, Very copio nhw cool. dwi eisiau neud. Ie. Nice. Ond bys ti lli act yn gallu mynd nôl ymlaen Ie, wedyn. a sy'n bach o fel Gaelic acts yn essentially, felly.
Cos dwi just bach o American pan mae'n dod i bobl Gwyddeleg, dwi'n dda, oh my god, they're so cool. They just, the Guinness and everything. So dwi just, dwi eisiau ffrindiau Irish. Cool. Yeah. Lego hwnna. Be am ti? Sgan ti unrhyw secret locations? Dwi'n gwybod mae'n secret location, mae'n quirk, I guess. Tent, Dwi'n gwybod logistically sy'n mynd i weithio, ond tent huge, So beth ar bethau gwallt na? Beth ar... Mewn hairdresser? Beth loads o heina, seti fo loads o heina stwff. Ti'n mynd mewn, ti'n cael 80s perm, ti'n cael the whole spiel, a'i Swn i'n lyfio the perm. whole look, Yeah. Ac i fynd efo hynna fyd, dwi'n mynd i trio partneru, dwi'n mynd i trio neud met o billionaire rhywsut, gael o'i ffundio hanner o, so mae'r bar prices a bob dim yn 80s prices hefyd. Do you know what I mean? Da iawn. Rhaid fi gael fy hyn mewn i few rooms, siarad efo few pobl gynta. Ond a wedyn, eich secret disco room. Fydda proper disco, you know what I mean? Vinyl DJ, disco ball huge. So ti'n gallu really mynd mewn i lun o mewn i'r thema. Dwi'n lyfo hefyd bod rhaid ti wisgo lan ar cael perm. O, rhaid i chdi. Mae'n amazing. Di hyn ddim yn fatha, oh my god, music is in, da ni yn yr 80s, a da ni'n di actio with da ni. A hynna lawr i prisiau'r bar fyd ar bwyd. Nice. Indeed. Sy'n rides, neu bumper cars neu rhywbeth fel yna. Dwi'n licio raids, mae'n Wyt ti? Ynddo. Ti'n un am raids, neu? Nope. Na. Na. Dim yn festival, Ond ti'n licio ti eisiau cael dy fflingo lan y lawer ar Myers? Ond mynna mwy achos dwi'n gwybod, pobl gol gwneud o stwff. Let me go. Na, ond mae'n trio bod yn rhywbeth ddim, ti'n gwybod i ddweud. Mae'n festival, da ni hefyd yn mynd i stwff i raids mewn. Rhoi'r megaphobia yn y cael. Mae'n chwarae gig yn rhywle. Efo Serge Todds. Reit o thymol y stage, oedd na un o'r fatha'r things na sy'n straight fyny, a ti'n eistedd na fo, mae'n fflingio chdi fyny, ac oedd gen nhw sound system, massive, So ni just, gwrando ar music, a gwrando ar rogiau'n chwarae, a ti'n cadw beat, a just all of a sudden dwi'n clywed scream if you want to go faster. It's what? Hello, dwi'n chwarae set, so mae'n gwneud taw. A peth, mae'n fawr bod yn stafell rhaid eto. So ni eisiau rei tasteful, Myth o beth, like old school. Fel vintage rei. Merry-go-round. Yr agor o'r ceffela. Nice. So i gael bowling green, Ooh! As in y rhai outdoors? Mae'n i chwarae bowls o blaen. No way. Genuinely? Oedd e'n edrych yn really fun. Mae'n really fun. Mae'n really fun. Lle o ti'n neud hwnna te? Indoor neu outdoor ti'n neud? Outdoor. Yn gynnafron pan o'n i'n kid. Serious? O ti dda? Ai. Lle ddechmygu o ti dda? Ai. Ti'n cofio mynd i Biwmaris unwaith i chwarae gêm. Ac o'n i fatha, dwi'n gwybod faint oedd, o'n i fatha 11 neu beth bynnag. Ac yr ddynas ma, oedd hi'n gorau bod yn pwysio cant. Oedd hi'n methu sefyll fyny'n fatha syth, ac oedd hi fatha, a ti'n fi fatha, hon ti'n chwarae, ti'n fatha, ti'n mwyn bechod yma, dwi'n mynd i chwalu, A nath i just fatha mynd o fatha'r position ma, A nath i just gafel y bel, mynd, ac nath i destroio fi. Oh my god. Destroio fi. Eisiau gael un byd. Nath i hollol chwalu fi. So nes i stopio fi dyn. Fair enough. Too much, I can't handle it. Well. Ond dwi'n meddwl amdano fo hefyd, mae mor relaxing y thing i neud, So fatha, pan ti'n marw yn bora, ni'n cael game bach o bol. Clas. Swn i'n lyfio na. Man chill, chill vibes, Nice. Dwi'n dim sens i fod yn festival, ond fatha... Dwi'n angen ei sens, gwyl ti yma. Yn union. Unrhyw elfen unigryw am eich gwyliau chi? I mean, ti di banio VIP spaces sydd Do. Pach. Ond geitha fod celebrities, just bod nhw'n gorau bod efo pobl arall. Nice. Cos mae'n cool weithiau pan ti'n meddwl gweld, random celeb, just yn... Mae'n ffyn. Ti'n licio celeb spotting? Endo. Dwi'n licio round cast spotting yn Steddfod. Nice. Mae round cast i gyd yn gorau bod yna. Dyna di rheol fi. Ydyn nhw'n cael VIP section? Tent round. Recreator set i gyd yna. The theme tune. Cael copa yn rwyl. Nawr. Bwyd yn tu pizza. Ti ond something else di? Round themed gŵyl. A wedyn caffi yn y bora. Scram. A wedyn haircuts. A ddim yn rwy'n dod â newspaper i chdi'n bora. Ie. Rownd. Nice. Gyda'r gosip i gyd o'r nos yn Kent.
Ransom I thing. think ti di creu gwyl Na fo. i Rownd a Rownd. Gret. Rownd fel 150 years old. Ie, gwyl yn essentially. Yeah, nice. Nice. Yeah. Cool. Yn ti, yn rhywun Elfen Unigryw? Yn i pawb y bowls? Ia, dwi'n teimlo dwi'n Ar Perm Station. Ti'n cael kick out os ti'n topless efo sidebag. Oh, Aye. yes. You're off. Ai, chos, fatha, Amen. so neb, dwi'n rhoi cyfarwydd person oedd yn actually fatha sound sy'n neud yna, ie. Ie, cytuno. Especially, os ma'na bucket hat involved hefyd, Oh, sa ie. ti topless open bag, Mm. like a violent kick out, fatha, deud bod fatha, maen nhw'n newid fatha, neud roth drwg o fyna. Ie. Ai, a wedyn, it's kind of methu mewn gŵyl, ia, ond swn i'n lyfio os fysa ni'n gallu fatha tapio cameras ffôns neu beth. Gyd i pobl ddim just fatha ar ffôns nhw. Ie. Nid ym rôl sydd ddim fo signal neu beth. Dwi'n eisiau gweld TikTok o fatha. Ie. Dwi'n dwi. I mean, dyna'r peth yn neis amdano bod mewn gwyl, like, yn canol nunlle, yw ti ddim yn tempted i fel mynd ar Instagram neu fel Ie. check ar mewn ar unrhyw beth. Ti'n Ie. fully yna sydd yn really nice. Ie. I mean, Ie. nightmare os ti'n colli ffrindiau ti. Yndi. Yndi. Wel, ond wedyn ti wedi cael chilio ben dy hun, dwt. Ni di ffeindio nhw'n rwla. Ie. Just ddim yn lyco cwmni fi hunan. Ie. Mae'n ti- rhywun o'r ffrindiau. Ti hefyd pan ti'n cael ei mewn, ti'n cael Polaroid camera bach dyn, chos mae'n 80s, Oh. obviously, ond maen nhw'n reit, ti'n Oh. gael un. Ie. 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 A wedyn, gyd i stondin, lle ti'n cael prynu bach mewn ffilm os ti eisiau nhw fath. Nice. Ond dyw e ddim y prisiau nawr. Mae'r prisiau ffilm yn yr 80s. Cheap. Chi wedi creu gwyliau, really unigryw. So, nawn ni recapio. Martha, roi rundown i ni am dy oil di. OK, so mae ar yn essentially. Mhm. Mae gennym ni tew cledra supergroup. Oh, yeah. Gennym ni Anweledig yn chwarae. David Iwan a'i younger self yn chwarae. Sy'n gofio hwnna? Cute. I'm gonna cry again. Mae'r gorlan yn ôl, mae yna Rownd a Rownd theme, a mae yna Sister Festival yn Werddon. Ti'n gwybod be? Honestly, fi'n meddwl ti di creu y perfect gwyl ar gyfer rhywun fyna. Yes. Fel, Rownd a Rownd fan, I mean, fi yn lyco Rownd a Rownd. Ie. Mae yna gymaint o elfennau gwahanol fyna fi'n really joio. Diolch. David Siwr Iwan ddigwydd, wan. ifanc, David Iwan hyn. Ie. OK, nice. Great gwyl. Thanks. Mae'n rhoi lot o beth o gwahanol i ni. Layers. Beth am D&D, Osian, ro rundown i ni am dy oil di? 80s Essence Festival efo bowls ag jerk chicken a flippin fi ar bloody ti'n gael nhw strings dy fyna ac yn fflio rownd yr Fi a Martha yn tyntu fyny. ai efo Ar music. ar music bando yn dyfemlyn Omega Nice. bach papur wal Bach o papur wal. ag ia ag Nice. pob yn ei gwisgoedd ag i welldio 80s a Yn Nefyn. a Nefyn Yn which Nefyn. in yeah It's a great place. yeah it is Hwn yw least favourite bit fi, actually. Fi nawr gorod dewis pa gwyl bys ni'n hoffi mynd i. A mae'n saff i weid, fyswn ni definitely yn dod i'r ddau oil. Heb os o gan i bai. A ti'n cefn y bethau really hwyl a fun yn y ddau oil. Ond fi'n credu... fi'n mynd i fynd am y D&D o Sian. oh yes man Just achos, I mean, mae yna pethau hilarious scenarios yn digwydd yn y ddau oil, to be honest. Ond mae'r thought o ti'n chwarae bowls a wedyn cael dy fflingio lan yn y lawer tra bod End of Emlyn yn chwarae yna. I don't know. I think that sold it to me. yeah Fi'n meddwl, a fi'n mynd i gael perm. ai Cos fi'n curly girl a fi... Ie. A fysa ni'n lyfo mynd yn fwy curly. Ie. Swn i'n lyfio Ideal. hynny. So, fi'n meddwl edo un ti. ag ydi spin ar weiar as wyd Aye. Oh god, yes, i gris y rib. Fi ddim yn meddwl sa'n ni'n fel, fi'n petrified o height. Gei di fynd lan. No need watch out. Ie, lyfio. So ro fi a Martha, please, ar guest list oil di. you're in A nawn ni fod ar guest list un ti wedyn. Absolutely. Stunning. Ie. Cool. A diolch am eich cwmni chi heddi. Wedi bod yn really nice just chwerthin gyda chi a siarad am music a reminisce am stories hilarious. Wedi bod yn really nice bod yma gyda chi heddi. A diolch i chi am wylio neu gwrando y vodcast yma. Wedi bod yn lyflu cael eich cwmni chi. Cofiwch chi dan ysgrifio ble bynnag chi'n gwrando neu gwylio y vodcast yma. A na i weld chi tro nesaf. Tra!